Membru Parlamentu Nasionál husu ukun-na'in sira atu konsidera feto molok foti desizaun ruma. Deputada Cedelizia Faria dos Santos hato'o asuntu ne'e iha komemorasaun Loron Internasionál Feto, sábadu loron 8 fulan Marsu tinan 2025, iha Arkivu Muzeu Rezisténsia Dili. Nia parte mós husu ba feto maluk sira atu labele ta'uk foti desizaun ruma. Nune'e mós ba feto foin-sa'e sira tenke estuda maka'as, valoriza eroína sira-nia luta ba ukun rasik an, no kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liu. Husu mós ba ukun-na'in sira tenke konsidera feto nia servisu molok foti desizaun ruma. Mensajen ba ita-nia feto maluk sira katak ita haree ba kotuk hodi la'o ba oin, labele ta'uk atu hasoru buat hotu-hotu. Lideransa sira, husi fali xefe suku sira, xefe aldeia sira, deputadu, membru governu, ami husu mós ba ukun-na'in sira atu foti desizaun saida karik keta haluha atu konsidera feto ninia servisu, feto ninia valór, feto nia luta iha desizaun saida de'it mak Estadu ida-ne'e foti, keta haluha atu konsidera ba feto ninia. Ami husu ba alin ki'ikoan sira atu estuda maka'as, ita tenke valoriza ita-nia eroína sira ninia luta ba ukun-an ne'e, ita tenke estuda. Estuda halo didi'ak, kontribui ba ita ninia nasaun, oinsá ita atu dezenvolve ba oin. Husu mós ba ita-nia joven sira atu labele hanoin halo problema de'it, maibé ita hotu hamutuk, valoriza luta ita-nia eroína sira-nian, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ba Timor ida ne'ebé mak di'ak liután, furak liután iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.